Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer la revue de presse n wass-akini, 18 furar 2020, anda ad d-nawi d acu i d-wwin yiɣmisen, Compétition akked Le Buteur, ɣef temlilit i d-yellan iḍelli, akka teẓram, deg unnar umenzu n novembre, gar la JSK akked Paradou AC, i d-yellan ɣef 5 d asawen, ifuk akken teẓram, mebla ma terbeḥ tama neɣ tayeḍ, imi ifuk ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Ayakini, mebla ccek, yewwi-d la déception gar yimferǧen n la JSK, ɛla xaṭer neḍmeɛ, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK, meɛna, malheureusement, tfuk match nul, ruḥent snat tneqqiḍin i la JSK, ayakini yeǧǧa-d, bien sûr, yeǧǧa-d la déception, llan wid iqraḥ lḥal, llan wid izeɛfen, llan kul yiwen amek l'état d'esprit-ines. Ad nwali d acu i d-nnan dakini, akka d-twalim dakini Le Buteur, akka d-yekteb dakini, Ɛib, tamezwarut, yenna-d, ad nawi qbel ɣef lmatch, yenna-yak, JSK 0, PAC 0, le titre ne se joue pas comme ça. C'est vrai, ilaq ad xedmen lmeǧhud kter n wayakini, ma ad ttḍeggiɛen les buts, neɣ ad ttḍeggiɛen les points dakini deg unnar umenzu n novembre, d acu i zemren ad d-awin anda nniḍen. Ihi, akka t-id-twalim dakini, en plus de ça, akka tettwalim dakini, Chalou, l'entraîneur n Paradou, i s-yennan ɛla ḥsab-is, on pouvait les battre 5 à 0, lmeɛna-s ad rebḥen la JSK 5 à 0, ɛla ḥsab Chalou. Acu ɣef ur rbiḥen ara ihi? Acu ɣef ur d-wwin ara ula d yiwen? Lweqt ideg ilaq diɣen ad d-yini belli la JSK terrati aṭas, aṭas les buts i terrati, surtout Juma yerrati aṭas les buts iḍelli. Amer d-yewwi yiwen, tiyi terbeḥ la JSK. Saɛdu incertain face à l'ASO, xaṭer yeffeɣ yeblisi. Zelfani en colère, ma situation m'agace, xaṭer mazal ur tefri temsalt-is, s tilifun yettdiriji di la tribune d'honneur, syin i d-yettdiriji le banc de touche. Ad nwali d acu i d-wwin dakini ɣef winnat, dɣa Zelfani, yenna-yak ma situation m'agace, mais yenna-d belli imahat ad tḥerrek cwiya temsalt-is, ad tḥerrek cwiya temsalt-is, imi yella winnat, yella lxiḍ gar Itunsiyen, la direction-nsen dinna, winnat di Tunes, akked la FAF dakini, la DTN, neɣ amek i s-qqaren, yella yebda yettḥerrik, ncallah, ad s-yerr temlilit contre Cclef, ad tefru temsalt-is. Akka d-twalim dakini, yenna-d, il manquait la dernière touche, Juma a raté pas mal de buts, je ne veux pas parler de l'arbitrage, Ben Bot était impeccable. Waki d ayen d-yenna akked Zelfani, je n'ai pas trop de solutions et je dois travailler avec ce que j'ai sous la main. Je voulais incorporer Toubal et Daraji, mais les blessures de Zerdani et Saadou ont faussé mes calculs. Nos chances demeurent intactes et les joueurs doivent assumer leurs responsabilités. Et dakini, il faut rectifier le tir face à l'ASO et nous n'avons pas le droit de décevoir nos supporters. Ma situation me tracasse, mais ça se réglera cette semaine. Voilà, donc, neḍmeɛ ad tefru temsalt n Zelfani, l'entraîneur n la JSK, l'entraîneur en chef. Mbeɛd akini, wwin-d, ce n'est pas comme ça qu'on joue le titre. Dakini, c'est un commentaire anda i d-wwin ɣef dakini compétition, tessefhem-d amek ur ilaq ara ad yessiweḍ ar wayakini, terbaɛt n JSK terrati deux buts, dɣa terrati deux points. C'est dommage. Dakini Ben Bot et Souyad évitent la défaite. D ṣṣeḥ, xedmen lmeǧhud-nsen ɣef wayakini. Wwin-d diɣen ɣef l'affluence, les moyens à Tizi, mazal ur d-qqilen ara akkit les supporters. Saadou sort sur blessure. Docteur Djejwa de retour, dakini Ɛibud officiellement de retour, akken t-id-tettwalim dakini yeqqim netta akked Crif Mellal, voilà, akken t-id-tettwalim dakini. Donc, d waki i d-yewwi kan Le Buteur, ad nwali Compétition, oui, Compétition. Yewwi-d awal i d-yenna Chalou, yenna-yak, Chalou, c'est l'entraîneur n Paradou, nous aurions pu gagner 5 à 0. Acu ɣef akkagi i t-id-xedmen à la une, akkit lweqt ideg ula la JSK tḍeggeɛ, nous avons perdu 2 points. Tḍeggeɛ aṭas les buts i tḍeggeɛ la JSK. Anda nekkni nezmer ad as-nini, effectivement, ils auraient pu emporter 5 à 0. Tezmer la JSK, tezmer le Paradou ad texser xemsa les buts, voilà. D acu ara d-nini diɣen, Ɛibud reprend officiellement, Fakhri désigné entraîneur principal, ma dɣa d ṣṣeḥ, teẓram amek i leḥḥun lexbarat, ass-a ad ilin akka, azekka ad d-ffɣen akken nniḍen. Ad nwali d acu i d-wwin daxel, di l'intérieur, akka i d-tennam, donc, nous avons perdu 2 points, Dayman Zelfani, akka tettwalim dakini, nous avons raté un nombre incalculable d'occasions. Nous avons un très bon gardien. La blessure de Saadou a chamboulé mes plans, d ṣṣeḥ. Nous devons battre l'AS Chlef, winna dakini. La semaine prochaine, je serai sur le banc. Voilà. Akka i t-id-yenna, yenna-yak, d'ailleurs, hata la conclusion dakini. Ceci dit, je vous dirais que les choses ont bougé entre la DTN de Tunisie et celle de l'Algérie pour régler ce détail. La semaine prochaine, je serai sur le banc. Je pense que ma présence sera plus rentable à l'équipe, à tous les niveaux, conclut-il. Voilà. Voilà, ma d Chalou, ata dakini, ɛawdent-iyi-d, rnant-iyi-d, ɛawdent-iyi-d, rnant-iyi-d, 5 à 0. I tezmer ad texser Paradou, oui. Oui. Ça se complique pour le titre, i d-nnan dakini, wiki d les commentaires, après, Ben Bouti Suède évite le pire. Les joueurs et les supporters soutiennent Ben Chaira, dakini, d ayen i d-yerran lwelha s waṭas. Ɛibud reprend, iban-d iḍelli, iruḥ-d ar lestad. Neḍmeɛ ad d-ibin amek ara tleḥḥu ar zdat, ncallah tuɣal-d lehna ar wexxam n JSK. Voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini, voilà, ula d Zorgan n Paradou, yenna-yak on pouvait gagner, oui, on pouvait gagner, ula d nekkni, JSK, elle pouvait gagner. Voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini ɣef la revue de presse, il n'y a pas grand-chose à dire. Voilà, ad wen-iniɣ timlilit tameddit-agi, deg yiḍ-agi, ad nuɣal, mazal ad nehḍer ɣef terbaɛt-akini, c'est un faux pas, mazal lxir ar zdat, mazal ur ifuk ara championnat, mazal les rencontres, mazal les rencontres, ncallah la JSK ad d-tuɣal, wa ad tawi championnat, pourquoi pas, on y croit, on y croit. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.